Phemi and Kubudile, they say, SG, asiyazi lento sihlamba izandla. And they're right. Unobhala jikelele we-ANC umnumzana Ifikile Mbalula uyayixhasa ingcaciso yabo batyholwa ngokuzama ukufunjathiswa ngumkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo. So blaming Lesotho government for not cooperating is not right. The entirety of the mining industry in South Africa has to take account. Usematheni kwakhona umba wozamazama kweli emva kokufunyanwa kwemizimba yabombi mgodi abangekho semthethweni kumgodi waseFreyistata. Iqela Banyana liqulela ligangatho kulungiselela indebe yehlabathi eza kubanjelwa eNew Zealand nase-Australia ngoJulayi. Kotani mzonsundu sigalelekile novimba wethu wendaba andambi ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla nazo ziphala phambili ngalenhlwa. Unobhala jikelele we-ANC umnumzana Ifikile Mbalula uthi akanasizathu sokungathembi xa bephika ukubandakanyeka kwabo abo batyholwa ngokuzama ukufuna ukufunjathiswa ngumkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane kuba bethembisa ngokuyibhangisa ikomiti emphanda ngokuba uyilungele kusini nayo ofisi lokaMkhwebane. Umbalula ukuthethe oku ngethiwe ephehlelela inkomfa yentsuku ntathu yokonyula iinkokheli ze-ANC zephondo laseNtshona Koloni namhlanje. Ephehlelela lenkomfa eyagqibela ukuhlala ngo-2015 eNtshona Koloni, unobhala jikelele we-ANC umnumzana Ifikile Mbalula uthi akayithandabuzi impendulo ayinikwe ngamaqabane akhe adyobheka kwigumgedle elibhentsiswe ngonqunyanyisiweyo Advocate Busisiwe Mkhwebane, nalapho atyhola ngokuxelelwa ukuba makabafumbathise khona ukuze ibhangiswe ikomiti echophele ukujonga ukuba ukulungele kusini na ukuba ngumkhuseli woluntu. I ask these comrades, yintoni lento ithethwayo ngani? They explain themselves in writing. Ndibaqala ngefowuni uqala kusesekuseni, one by one. Phemi and Kubudile, they say, SG, asiyazi lento sihlamba izandla. And they're right. So I've got no right to doubt the bona fides on the basis of frivolous accusations. Utsho ekhwelezehlela kwi-DA kananjalo ekhuthaza iinkokheli ezakonyulwa ukuba zohlukane nokukruthakrutana koko zisebenze nzima ukubuyisela i-ANC kulawulo kweli phondo. You are busy fighting for nothing, and yet the power is gone. The DA here in the Western Cape is in charge. Kambe ukwatyhole i-DA ngokusasaza amampunge ngendlela elawula ngayo. They have even sold the story to the rest of the world that where we govern well. And the world believes them. And there is ANC here that has allowed them to perpetuate the lies and the distortions. Utsho eqinisekisa inkxaso engagungqiyo kwiinkokheli ezakonyulwa kule nkomfa kwezi ntsuku zintathu. Kusenjalo umhlalutyi wezopolitiko unjingalwazi intsikelelo breakfast uthi ANC kuzafuneka yonyule iinkokheli ezingenachaphaza nezithembakeleyo kule nkomfa yonyulo yaseNtshona Koloni ukubuyisa intembeko yoluntu kweli qela. Loka breakfast uthi liqela kuzafuneka lingashinqi kwisithethe salo sikamakulinganwe ngokobuhlanga xa lisanyula isikhokelo esitsha nanjengoko iphondo laseNtshona Koloni lineentlanga ezininzi ezahlukeneyo. I-ANC yagqibela ukubamba inkomfa yonyulo kwiphondo laseNtshona Koloni ngomnyaka ka-2015. Eli qela belithiwe mbe yiyantlukwano namaqelana ngaphakathi, nto leyo ebangele kube nzima ukubamba le nkomfa. Umbuzo ke ngowokuba ingaba sisikhokelo esinjani ekufuneka sonyulwe kule nkomfa. I-ANC serious about ukulwa urhwaphilizwe. Zininzi i-programs enokuzi-identifya i-ANC at a strategic level, izenze ifumane i-media coverage, ifumane uhlonitshwa ngabantu, ithethe about ezo zinto.
but naye ibe ngumzekelo kwayo. Lo ka-breakfast ulebele ngelithi eli qela kuza kufuneka lonyule iinkokheli eziza kubuyisa intembeko eluntwini kwaye zibe bubuso babemi beliphondo abazintlanga ezahlukeneyo. The only way mna i-ANC can emerge as a victor, it's when a leadership okanye ubukhokheli bethi kulo nkomfa bureflecta ubume belaphondo, which means bureflecta i-demographics of elaphondo. Le nkomfa intsuku ntathu kumele iyaqukunjelwa ngomso kwaye umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba ibe nguye oyivalayo. Zixekiwe izityholo zomphathiswa wezimbiwa umnumzana Gwede Mantashe zokuba ilizwe laseLesotho liphazamisa uqoqosho lweli ngokungakwazi ukulawula abemi balo. Oku kulandela ukubhaqwa kwemizimba eqikelelwa phantse ku-40 yabombi mgodi abangekho mthethweni abazinzalelwane zaseLesotho kumgodi waseWelkom eFreyistata. Ukanti liyaqhuba iphulo lokukhangela eminye imizimba kulo mgodi. Ugqirha Badi Lihutla we-Economic Modelling Academy uzigxeke kabukhali izityholo zokokuba ilizwe laseLesotho liphazamisa uqoqosho loMzantsi Afrika kulandela ukubhaqwa kwemizimba ethe kratya ku-30 yabemi baseLesotho abangabombi bemigodi abangekho mthethweni eWelkom eFreyistata. So this neglect of resources and people is the responsibility of the responsible government. But it doesn't look like our government is responsible. And that's the problem. So blaming Lesotho government for not cooperating is not right. The entirety of the mining industry in South Africa has to take account and put in place reparations. Ingcali yezemigodi umnumzana Warren Beach uthi ukombiwa kwemigodi ngongekho mthethweni kushiya ichaphaze elibi welicandelo. It's having a severe impact on the lawful mining as well as the old mines which are defunct or abandoned mines. So it's having a major impact. It's as you mentioned, it's a complete parallel universe and socio-economic landscape on its own. Uhambise wathi kuza kufuneka onke amasebe achaphazelekayo agwadle amaqhinga amatsha ukujongana nale ngxaki nephinde yangundaba mlonyeni. These activities have brought again in the spotlight just how dangerous it is, and it can't be sustainable. It simply can't go, and we need to regularize it as soon as possible and make sure that it's dealt with. Ngelixa lisaqhuba iphulo lokukhangelwa kweminye imizimba. Abahlali base-Westbury kwintshona yeRhawutini bathi baphila ubomi bentshontsho ngenxa yemilo ngamaqela emigulukudu equbayo kulo mmandla. Abo baphulukene nezalamane ngenxa yale milo bafuna ubulungisa. Isithonga sompu sishiya uninzi lothukile futhi ludanethekile emoyeni. Le yinhlungu Marilyn Monique ayaziyo. Ngo-Oktoba ka-2022 utata wakhe wayeneminyaka engama-70 ubudala wadutyulwa wasweleka ngaphandle kwekhaya labo eWestbury. uMonique uthi bakhona bazibonela esisiganeko kodwa bayoyika ukuza ngaphambili ngelicingela ukhuseleko lwabo. Uthi kuthatha inyanga ezisixhenxe ukuba babulali bakatata wakhe babanjwe. Ekwathi nguye oqinisekise ukuba elityala alipheleli emoyeni. It wasn't an easy road, I can promise you that, and that's why I think that is why a lot of people just lose hope in the justice system, because at the end of the day, I mean, like, you know, you give your statements and you're hoping, you know, the investigative work goes according to plan. uMonique kwathi utata wakhe wayeyinxalenye yemigulukudu kodwa wabeka phansi kwiminyaka edlulileyo. Yiyo loo nto isazibuza kuba ibiyintoni na injongo yokubulawa kwakhe. The first one was that it was a mistaken identity. I said there's no way, because everybody knew my dad. And then the second was apparently if they had to kill this person, or, you know, it would give them ranking. Ukwathi abatyholwa bayalelwe ibheli kule veki. Oku kuza emva kokudutyulwa kusweleke komntwana ngexesha unqevu bedubulana kule ngingqi. Ukanti kusenjalo amapolisa aseRhawutini athi kukhona inkqubela ekulweni bondlobongela bemipu kule ngingqi.
Ihlangulwe ngempumelelo ngabazali bayo inkwenkwana emva kokoluswa ngokungekho mthethweni itikitiki kutsolo eMpuma Koloni. Lenkwenkwana ene-15 iminyaka ubudala ibuyiselwe ekhayeni emva kokufunyanwa ivalelwe emkhukhwini kwilale kude kufuphi kowayo iqhaqhazela ingqele. Ixhaphakile into yokwaluswa kwamakhwenkwe aselula ngaphandle kokulandela imigaqo-nkqubo yokwalusa ngoovuke-ngceni beengcibi eMpuma Koloni. Nakwesi sihlandlo lenkwenkwana icele kuhamba nomama wayo kuya kudibana nontangandini kanti sele inedinga nengcibi. Kungene i-call from umyeni wam athi ke nake ndigqibofumana i-call ethi kuthiwa wolusiwe. Othuke ke uthi ndiye ndabuza imibuzo kulo mntu undifowunelayo uba ingaba uyiyo ingcibi, uthi khange ndiphendule. Ndaphinda ndabuza uba ingaba umntu ongenalo iphepha lasekliniki okanye likagqirha uyamolusa, aphinde angaphenduli. Emva kokuhamba ebuzisa utata wenkwenkwana ufike unyana wakhe kwimeko enganyamezelekiyo. Ufike ubhoyi ehleli yedwa emkhukhwini. Uthi ebonakala engumntu ogodolayo kuba akanayo nengubo kule ndawo ahleli kuyo, wombathiswe into engathi yile i-catning. Ulambile, kuneqhekeza lesonka elilapha ecaleni kwakhe. Abazali bahlawulele ugqirha i-R2,000 khona ukuze aye kuyixilonga lenkwenkwana. Ngoku ikwimeko encomekayo koomalume bayo eGcuwa, livuliwe netyala emapoliseni. Make sicaphule abantu kuba batheni ngeli nqaku kwiqonga lethu lezonxibelelwano. Umthetho mawudlala indima yawo. Abantwana bethu bawukhulelaphi. Nam ibingowam umntwana bendizaba nomsindo. Ayikho le nto yenziwe ngulo mntu. Umntwana 15 emncinci gqithi imnxibe njani, kumele botshiwe laa mntu. So ukhangatha lo phethe abantwana uyenze njani into yokuthatha umntwana without abazali bakhe. Abantwana abancinci abangavumelekanga baboluswe ngaphandle kwemvume yabazali babo mabangoluswa ziingcibi, kodwa zona iingcibi zisaqhubekeka ziyabolusa. Mababanjwe aba bantu bolusa abantwana ngaphandle kwemvume yabazali babo. Makuvulwe icala kule ngcibi ithe yenza le nto iyenzileyo ngaphandle kwemvume yomzali. Kudala kuthethwa neengcibi kuthiwa mazingolusa abantwana ngaphandle kabazali babo. Ziyaqhubekeka ziyayenza loo nto, mayibanjwe le ngcibi. KuFacebook uAndila Mashiyambixane uthi abantu bakuthi abamameli kodwa kunini wakhalinyelwa lo mkhuba wokulusa umntwana ngokungekho semthethweni. Bonke ababandakanyekayo ngokulusa lo mntwana mabajongane nengalo yomthetho babanjwe uSemthatha. Usiphamandla Gobo uthi bhota Msasi abantu abeva kunini kwathiwa mayiyekwe le nto yokuluswa kwabantwana abancinci kuba akukho nto bangxamele kuyo ekolokeni bengabantwana abancinci. Cry for Dane eKapa. X-Men Mlingo Xaba uthi kunzima Msasi ukulwisa abantu abalusa abantwana mayijongwe macala. Owam waxoka kumama wam wathi sesivumelene wayomsayinela kwikomkhulu lakwaBhala. Ndafumana i-call emva kwe-2 weeks ndabe ndingazi kwanto. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Luvaliwe kwakhona unxhweme lwendawo nomtsalane nethandwa ngabatyeleli eMhlanga KwaZulu-Natal. Umasipala weTheku uthi unobangela woku lungcoliseko lwamanzi lilindle ngenxa yokungasebenzi koomatshini bogutyulo lwelindle. Umasipala weTheku utyholwa ngokungabi nasisombululo sengxaki elindle ekubungele esi sixeko kwanokubeka impilo yoluntu emngciphekweni. Iqela lezopolitiko i-Action SA isuka kusesi sixeko ezinkundleni ngelinyanzelisa isisombululo sexesha elide sengxaki yamanzi kwanelindle kwesi sixeko. I come down here, I'm a resident of Umhlanga. I come down here quite often and I see little kids swimming in the water. You know, it's quite unacceptable. It really is unacceptable. We should be protecting the residents, the businesses of eThekwini, our visitors. Kukho nenkxalabo yefuthe lokuvalwa kwala manxweme kwicandelo lezotyelelo lwephondo laKwaZulu-Natal. Osomashishini bathi bayaluva ulwamvila lokusoloko kuvalwa lwamanxweme
ngenxa yesizathu esinye. They come here specifically for our beaches and our promenades, and unfortunately the ongoing crisis, if the beaches were closed once and it was done, people forget, but it's ongoing. Ukanti abo babuya ngaphandle kweliphondo bathi badanile nanjengokuba bebengazi ukuba amanxweme azokuvalwa. It's a bit disappointing, the fact that we've paid for a week's holiday and now we can't actually play in the sea. We come here approximately every 3 to 6 months, but now we didn't know the beaches were closed. How does it make you feel? Very awful that I've just been in the water. Izikhukhula zonyaka ophelileyo ezinhlithe eliphondo zibe nefuthe ekudodobaliseni nangakumbi izakhiwo ezingundoqo ebesele zizidala kakade, nto leyo eyenze kuba ilindle liphumele emilanjeni nakumanxweme eliphondo. Namhlanje kukhunjulwe umfi uadvocate Tiego Moseneke ngegalelo lakhe kuluntu lwelokisha azalelwa kuyo eAtteridgeville. Unkosikazi Koketso Moseneke wasungula iAchievers Walk ngenjongo zokukhuthaza imfundo kulutsha lwale ndawo ngaphansi komxholo othi Making Education Fashionable. Usodolophu wesixeko saseTshwane uMnumzana Silas Brink uvule ngokusesikweni Supreme Cadets Institute Achievers Walk. Ukhunjulwe ngegalelo lakhe lokuzinikela kuluntu lwase-Atteridgeville uadvocate Tiego Moseneke kwinyathelo ye-Achievers Walk. Inkosikazi ke-advocate umama uKoketso Moseneke wasungula elinyathelo uthi injongo yalo kukukhuthaza ngemfundo ngendlela elula ukuyiqonda kulutsha. And we want to give children a positive platform. We want to show them that we grew up where they are, we walked the shoes that they walk, and they can be like this. Usodolophu waseTshwane uvule ngokusesikweni umsitho walonyaka kwaye uthi amaphulo alohlobo kufuneka akhuthazwe eluntwini. This is an example of civil society doing things for communities, and I think we must encourage this more and more in different parts of the city. Wayesakuba ngusekela ntloko yejaji umnumzana uDikgang Moseneke uhlabe ikhwelo kubantu abatsha bale ndawo akhulela kuyo ukuba bawufumbathe umyalezo yaye bawugcine. Don't forget the message. We're a lovely township precisely because we work hard. Ngelixa abantu abatsha bebembejembeje benxibe izidanga zabo begqithisa umyalezo wenkuthazo osisikhumbuzo sokuba imfundo lilifa laphakade. All these graduates and employed folk have also inspired a lot of us to work harder, achieve more, that anything can be done. And umama uMoseneke ukholelwa ukuba ulutsha linalo ifuthe lokutshintsha ilizwe. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana eAtteridgeville. Umqeqeshi Banyana uDesiree Ellis uthi zininzi izinto athe wazijonga ngethuba bechonga iqela lakhe labadlali abangama-23 abaza kumela eli loMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi eza kubanjelwa eAustralia naseNew Zealand. Ellis uthi eli qela lakhe liliqilima kakhulu xa kuthelekiswa nangaphambili. Thabile Makhaphela, Mamthembu sebengxangile neMozulu. Nkosi kakhulu kwemadikela apho edeskeni yeendaba. Ndiyakubulisa mzonzulo ekhaya, ndikwamkela kaloku apha ke kwidesika yeMozulu. Mna igama lam ndikuThabile uMomvela siqhude ningova ndiyingowakwaMakhaphela. Mzonsundu nantsi Imozulu. Masivule jonge phaya ephondweni ke eMpuma Koloni eMonti eMndantsane ngeshumi nje elinesibhozo leentshizane zemvula kwasekuseni ngomso kanti kube njalo ke mbukele ekhaya naphaya eGqeberha ngamathintsana nje ezomvula ngo-15 degrees. Kanti yonimeko phaya eFreyistata eBloemfontein neziphaluka nguyela 20 degrees wezulu nje elihle kamnandi phaya kwasekuseni ngomso kanti ngorhatya kwakhona futhi phaya koSasolburg neziphaluka ku-20 degrees naye usazolile. Mbukelo wam yonimeko phaya eRhawutini eJohannesburg ngo-18 degrees ezole kamandi phaa kwasekuseni ngomso kanti kube njalo naphaya eVereeniging ngo-20 degrees. Hamba nami ntomzonzulo apha ekhaya sijonge phaya KwaZulu Natal eThekwini ngamashumi ngamathontsi emvula phaya ekuseni ngomso kanti kube njalo kufane futhi naseMgungundlovu liqonge kamnandi elazulu ngo-23 degrees. Mbukelo wam apha ekhaya phaya eLimpopo ePhalaborwa yonimeko yabo ngo-26 degrees ezulu nje limandi phaya ngorhatya lwangomso kanti kuyafana ke mbukele ekhaya ePulukwane eLimpopo futhi ngo-22 degrees.
ukanti yona imeko yenjenje phaya eMpumalanga embombela nendawo ezikufupane phaya ngo-25 degrees okucole kamandi phaa kwasekuseni ngomso ngorhatya le meko phaya esikhunda ibufana licwingile elazulu ngaye la 20 degrees. Kanti ke mbukeli phaya ekhaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi khatshwa sisibini kusasole kamandi phaa ngorhatya ngomso lo meko ke ibe njalo kwakhona phaya ko-Rustenburg nezo ngingqike ezikufuphi licwinge kamandi ngo-21 degrees. Yona ke imeko yabo phaya eNorthern Cape eKimberley ngamashumi khatshwa sisithathu kusamandi kakhulu phaa ngokusokomso kurhatya kanti kube kufana phaa ko-Appleton ngo-26 degrees usacwengile. Bukela mnweni imeko phaya eKapa lodumo entshona koloni lishumi nje lesihlanu limanthumba ntakampela ke lazulu ngomso xa siqukumbela imozulu ngeGeorge kwakhona phaya entshona koloni ngo-13 degrees ekhatshwa ngamathontsi emvula. Kangako bethu imozulu mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 nangomso silapha kamnandi mawethu.